kha sajaknai kha yokjaknai mangpili kasai phaikya David Rani Kapingni nukhungo thangui Jompuijola Press Club ni adong rok je nangsak chubamung khangui obaikeno chubachu khlai rilaikya je yak chuktui obaikeno bukhuk David Rani Kaping tabuk thongro klai tongjao jai nangui totra thangya thuimuktrui thangya theinani musung jagya kathang tongnani musungma bagui rangri nangmani bagui lukorokni thani khoksa khongnoi chubamung sanui obaikeno Jompuijola Press Club ni adong koktoma thumnai rok thangui chubai laikya tam kok saka khanainai di Sing oje sini omo belake kamun bising tui sing hambai sama ya pakai gabur di bazar ke ba bisang ojo bazar ni je phalnai je painai je lukro sini bidani Kaping ujungno je boni hamya naina bagai koksa khoni je ya phanai ro sing pulan hambai bongno sa hambai marnai ro khaku par ya phari no sing tini bongni bong lukungo ya phar paiman orang sing Jompuijola Press Club ngai ini buni sak hamya no oro busuk tong gri sing saimia Jompuijola ni ngai nai sing bazar hati rogo khangmani je mantui je pari tui buni sak hamtung ngai sing tini suwa phakya abono thai sai khanai sini Jompuijola ni advisor ngai o kisa kok sai kharo belai hambai sini Press Club ni joto adong no sini joto Press Club ni adong ro joto no cost lai sing bini kahini sing Saimanka uila sing broni ko khanaga YouTube ni bisingti ampur sing bong nok khobor naka borok bojaga tong ke sing borok bai juaju khaika borok ni arthik অবস্থা bahai sing abor khobor naka ke belai na hanya tai rugi barja khani sing khnaoinai sini Press Club ni joto adong ro bazar guri lai sing rang khumlaika thanglaika joto khaganang rok sino yafarka sing borok ni bisingti sing tini sing tapok no sing yapari manka abon bagi sing joto yafarnai norba hambai marwo taw sing omono diayo orang puisani bisingti sini buku David Rani Kaping hamai basateng sing tajingon borok bai kisa kobu salaka taw bor jibiyo tlangan bagi preparation najak hain bagi sino orang pemeni sing khakhayo যথেষ্ট সামুন নাংনাই সয় চিকিৎসা খাইনা জরানো ব রাং ব মানখা আন বাগি जों যত রাংরা ফেরনানো जों हामबाय मारो ताइसिनि Press Club नि যত आदुं रो जरा कष्ट खाइ रां पैसा थुमि रनाय रङ बरनो हामबाय मारो बादि जों सिनि ताखौ निको सिनि David Rani Kaping नि बुनि लगिसन खोबथै सिं किसा खब खनाले इरहनो खामसांरो sini tiba hasilnya lukrongnya hingga takung bukurok hingga donation sini bagai remani balai hambayo klub sini bagai uro donation oksade 10 টাকা je kamani bro ko kaitor ni bagai uro rekata hingga balai hambayo ta ini mane abalik bisa ti confirm bahaya thalai nai Aku sang tangai tak jibi ugare bai haite uro mane treatment dekhaina haite sai mai leta mane mai chaya ba mane bagai si jang acha